Nes i ddeud bod y symudiadau rei special do. Dyma ni felly wedi cyrraedd y foment fawr. Dyma manw ni o Gymru. Rwan ta, dyma un arall o safleo'r treftadaeth y byd. Roedd y castell yma yn eiddo un o'r teuluoedd cyfoethoca, y Radziwills. Teulu bonheddig, digaeth, mawreddog, Lithuania. Yn y castell, mae yna gasgliad o bentiadau, llyfrau a cherddluniau ac mae gan yr adeilad ystafelloedd a neuaddau mawreddog ein haws. Ydych chi'n gallu deud adra bod fi wedi cyffroi rhyw fymryn? Ydych chi? Rwan can serch i'r byd drwy lygad person ifanc. Dyna da ni'n gael gyn Manw nesa a'r cyfansoddwr Ows Gwynedd. Dyma ni, Manw yn cynrychioli Cymru am y tro cynta erioed. Da iawn, diolch Manw.